Tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv coj nej tuaj mus saib tus dej tsawg tsag uas zoo nkauj tshaj nyob rau peb lub hiam Xoo Mav no. Kuv coj nej mus saib saum qaum pob tsuas no yom. Nyob zoo na, muaj tsi os? Hnub no ces kuj yog muaj sij hawm thiab wb xa lawv tuaj mus fiaj ces wb los txog no wb ze ze tus dej tsag ces wb los thaij nej saib ib me pliag saum no yom. Nej soj qab nrog wb mus saib na, seb zoo li cas. Tus dej no ces los puag saum hauv tsua los xwb na, saum no ces saum ib lub tiaj roob tsua, saum no ces yog saum hauv tsua no yom. Nram no ces ib lub pob tsuas ntawm no ces saum no ces yog saum hauv tsua. Tej no pob zeb kiag xwb no yom. Yeej tsis av li na, tag nrho tej no yog pob zeb kiag xwb. Zoo nkauj tshaj plaws tag nrho sawv daws Hmoob sawv daws tuaj ua si saum lub tiaj no, tuaj rauv taws noj nqaij saum lub tiaj no na. Tus dej yog tus ntawm no ib sab ntawm no. Ntshiab tshaj plaws li na tus dej na. Ntshiab li ntshiab xwb na. Cov ntoo no muaj txiv ntau yam tshaj plaws li poob los rau hauv no. Tej nej pom no ces yog txiv kiag xwb. Lawv tuaj noj tau tsheej pawg tsheej pawg khib nyiab li qhov nej pom no xwb na. Txawm tias kuv mus kev coj me ntsis los txhob xav li cas yom. Kuv txog ntua ntawm hauv tsua na, hauv tsua ces qhov kab kab ntawm no ntag. Coj nej mus saib tau na. Siab tshaj plaws na, rhiab muag tshaj plaws thiab na. Nrog peb soj qab saib na, saib na zoo li cas na. Tus dej no no ces xyov nqi puas tau mus rau hauv tsua ntawd, yog nqi tau los kuv mam nqi mus muab nrad tso nej saib tau ib yam nkaus. Ha, dej pais ntawd mus. Tau tag li. Soj qab saib tom no saib zoo li cas yom. Siab tshaj plaws pom cov tsev puag hauv tej roob hauv. Dua mus ntej he. Zoo nkauj tas zog na. Tam sim no kuv tsis tau luag mus nram tod nrad, thaum nrad ntxhab dhau thiab tob dhau, nplua los nplua thiab ces kuv mus tsis tau nrad ces nej txhob xav li cas rau kuv thiab yom. No ces wb tuaj da dej qhov no no, tuaj da dej rau qhov no. Tsis da no thab, wb mam da ua pem tsheb pem, wb pais li wb pais mus da. Qhov no nplua, lawv mus da pem qhov pem. Lawv da pem, wb mam da pem lub pas tob pem. Yeej da thiab yeej ua luam li. Pem lub pas wb tso tsheb. Ces kuv coj nej saib ib puag ncig li no xwb yom. Tsob no yog ib tsob txoob uas txi tau txiv tiam sis mas nws ho tuag lawm thiab. Tseg ib co me nyuam nyob saud xwb. Hnub no ces kuj yog hnub tshav ntuj nrig. Tus dej no txias siab thiab laj siab tshaj plaws na. Koj mus da ces thiab koj da tau koj tus neeg dawb dawb li. Ces kuv coj peb rov qab mus pem tsheb ces kuv coj mus thaij dua ib qho me me nyob rau pem nej saib thiab. Txog pem mam li thaij nej saib dua na. Ntawm no yog ib tsob ntoo, ntoo swm. Cov cag no nws tuaj zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo li no xwb. Muaj ntau ntau tsob ntoo loj na ntawm saum lub tiaj roob pob zeb no na. Tsis yog tias roob av, roob pob zeb xwb os. Tiaj kawg nkaus li. Hmoob tuaj nyob tej no du lug tej ntoo no, tej tsob qaij qaij no mas Hmoob Laus tshaj plaws na. Tsis yog Hmoob Laus kom qaij ho nws yeej qaij ces Hmoob Laus nyob saud. Tej tsob ntoo no kuj loj kawg nkaus li thiab. Ntawm no yog pas dej, nej ntsia pom tsawg pov tsawg hauv tob thiab os. Ib zoo no kuv tob tsawv thiab os. Nws zoo no pom pas dej zoo rau. Saib kuv thaij nej saib pom no kuj tob tsawv thiab os. Xib hauv caug thiab na. Saib pem qhov lawv chaw, qhov chaw da dej pem no. Zoo nkauj kawg nkaus li, leej twg nyob ze ntawm no tuaj saib tau, leej twg tsis tau tuaj pom los tuaj saib tau ib yam nkaus. Lawv xais tau ib lub pas no saum no na. ntawm ua tau ib lub fas uas zoo da tshaj plaws nyob rau hauv no. Ces peb saib li no lawm xwb no, peb yuav da dej lub pas no.